Whitemoney music saga. See the people that are planning to destroy Emma Liquoro's love affair o. My great great people dem, una welcome back to my channel. Una dey new, una welcome. Una dey old, una super duper welcome. All right, so una check below, una see the subscribe button. Click on the subscribe button and subscribe to my channel. And don't forget to green, green, green the notification bell so that you'll be the first to get notified whenever I upload a new video. All right, so my correct, correct people dem. So today, I want to enter into the Big Brother Naija house. We'll see wetin dey shele there. Just talk one or two about wetin dey happen. Well, the first thing wey I wan talk na about Whitemoney music. I no fit play am because of copyright, but I'm sure say some of una go don hear about that music. When I say make una sign me, some people go dey laugh me. Say, "Wetin you fit sing?" Ah, ah, ah. Na because of say I no get my own akpalakpala. If not, I for don go sing. I for don follow Whitemoney go sing too. All right, my correct, correct people dem. So Whitemoney don go sing a song and many advice don full ground brekete. So the other person talk say make him invest in money for business instead of going into music, which I support the person 100%. Some people go say, "Leave people, leave people." If na your pikin, you see am say e wan go enter gutter, or you say e wan go do this, e wan go do that, you go leave am. When people dey advise people sometimes, wetin go take help their life, some people say, "Leave them, leave them." No, no be everything wey go say, "Leave them." Whitemoney na Igbo man, una know say Igbo people dey very, very industrious. And you don connect with people like Obi Cubana, Cubana Chief Priest. Why not you meet them? I don't know, maybe don do am, I really can't say. Why not they show you the way, make you go into business? See fraud now. See fraud now. That guy don go far. You know, they too do all this, so I believe say e get wetin they do. E get way wey don, una see the kind money wey they spray for Obi Cubana Mama Berry. Bundles. For you to know say pepper don rest for that guy account. Pepper don rest for him account. So me, I feel like say, you know, Whitemoney for just follow that path. But him get faith well well, he say him go win Grammy. Na wow. Say him go win Grammy. I'm so happy for him. Oh, you know, it's good to, you know, dream high. Okay, we'll watch the video. Yeah. So, hopefully next year we're going to be gathering and having you hold some Grammy awards, isn't it? Yes. Hey, I'm over here, man, though. Call me the Grammy boy. Yes, Grammy boy. I'm the Grammy boy. You affirmed. Even with all the negativity, like, he's still very positive. The other one say that after him watch Whitemoney song, he say, "Abeg, make Laycon and Ife forgive am." All right, see wetin the guy write. Say, "I heard Whitemoney song today. Please, I want to apologize to Laycon and Ife." My God, people get bad mouth, I swear. People get bad mouth. That's why Jane Mina look right, look left, say, "Kai, to be celebrity no easy, eh?" He say, with her prayer, make everybody become celebrity. Can you imagine? Abeg o, I want am o. I want am o. Na so e dey be o. Like, you want a particular life, and when you get that life, you begin dey find way to run from am. Like this your own celebrity, nothing like turning back. Once you don become, you don become. People don know you, they don know you be that. Although some of them dey expire sha, but even if you expire, people go everly go dig you comot, say, "Ah, see as things don bad for this person. See as this person don," like, you can't just have your privacy again. And you no go dey shit for church anyhow o. Because your shit sef carry your name. All right, so make I no digress, but e no dey easy. Like, imagine wetin person dey tell Whitemoney. Then my correct, correct people dem, no be small thing o. All right, so Whitemoney too follow talks for one, I think, radio interview or so, say him get house before him go into the Big Brother Naija house. Okay, where you dey stay currently right now? My house. Your own personal house? Yes. Before Big Brother, when you get before Big Brother, abi after Big Brother? I get house. Wow. We no dey shout. Ata mie mie. So you come disguise for Big Brother, what? You call this guy for Big Brother. You know when I rent the house, If I don't know you before, I will call you as you go, but I don't know you. Ah, damn you. You know, all that kind level. Yes, if you even see White Money when he go into that Big Brother Naija house, he was looking all fresh and tush. But guy man just use the number 6. He used the number 6, humble himself. He's not really talking about, you know, him be this, him be this. Me, I voted for him based on, you know, I feel like say he needs the money most. I never vote before, but White Money na the first person wey I don vote for. So make nobody come here, come dey talk. Me too, I be White Money fan. It's just that I voted, no be say I no like other people, but I felt he need that money most. I know say Liquorose go sell. Now, of course, when I see say she dey sell, women dey always sell, whether they win or they no win, dem dey always sell. Una see Nengi now, and una see Mercy won, yeah, and she still balling. Una see Tacha now. Many of them, una see Dorothy now. Even some wey I don forget to mention their name. All of them are doing well. So it's easier most times, you know, for women to do well than men. And when they come out from house, that's why I voted for White Money. So that's why I dey talk say White Money, use that money do business, because I follow contribute with my vote. I no wan make that money waste too, but him get mind say him go win Grammys award. All right, so my correct, correct people dem, no be small thing, no be small thing wey I dey yarn una. So as we dey share, like, dey go all this Big Brother Naija news, una know na Emmy Rose, how we don dey share for them, how, you know, they don dey receive gifts upon gifts, they don show them love. As in, the love is so much. The love go even dey play out after the house. I'm like, why this babe no win? See how she dey reign. See the shele wetin dey pass. But I felt e be like say everybody dey still get this kind of mindset wey I get say Rose go everly make am after house. So why carry your small spoon of water go pour inside ocean? But yes, I no be true fan. If I be true fan, you know, me, I no dey too carry all these things for head. But the way some people carry am, me say I no like them, but I no dey too carry am for head. I just dey vote, do am based on reasons, one or two reason and all that. I no dey carry am for head say I must buy for this one. Even that White Money, if I see person say, "Why I feel say still need the money pass am," I for still vote for that person. But I felt he needed the money, and already people don dey root for am. So make I just join the queue, you know, follow root for am. At least little drops of water, they say na im dey make up mighty ocean. My correct, correct people dem, no be small thing o. Una know na say Emma was not really selling. Una like when una come beat me, but it was not really moving when e dey house. It was not really moving. But e get wetin dem dey call grace. The guy get am. The guy get the grace. As he go that house, he go link up with Liquorose. So then come dey close. Emma na fine, handsome, tush guy, clean guy, classy guy, guy wey get courage and all that. But people be no dey too see am. I no know, maybe na me. Ma say me, I be no dey too see am, and many people around me too, they be no dey too see am because they don follow tell me say, ah, na Liquorose na im make people come really dey, ah, this guy na fine fresh guy now, all those kind level. So people don dey talk am, don dey talk am, say till the thing don enter guy man head, and based on who him be na, and he no want make anybody come dey like say na because of this person. Well, we no even suppose carry God glory give any man. If God do say Emma come dey close to Liquorose, wey come help, wey people don know am now, yes, let the glory be given to God, because na God sef na him dey connect people. So Emma is not wrong. It's not wrong to say na God, no be any human being, because if no be God sef, if no be based on God sef, Emma for no even come go dey close to Liquorose. But whether Emma like it or not, na Liquorose na him bring Emma out. So everybody, ah, see Emma o. You know, ah, this guy, fresh guy like this, we no even dey see am that time, all those kind level, you know. But now say everybody don dey like, ah, you know, you get as you go carry your thing. Maybe we go say, ah, even woman say get who you go marry. No be say Liquorose better pass Emma, but she don already dey for the line now before she enter the house, and she don already get the followers, and Baba God don really shine torch for her body well well. So once you dey shine, na anybody wey come around you go follow tap into the shininess. No be say she fine pass Emma, or no be say na anything, but based on, you know, the love wey people get for am, so Emma too dey tap into that love. And now Emma too don dey shine. Na just the love. But him man don come out come talk o, because the thing don enter him ear too much, so him man no fit take am again. Na him come talk wetin I wan read for una so. Alright, so him man say, "We can cruise and vibe together, but when it comes to my name, bring no disrespect to it. The life I had and the one I am living now, I don't owe my achievement to anyone but God. No attachment, love or support me for who I am or bounce. Respectfully." Love or support me for who I am or bounce. Hey, this one too much, Emma. Either they love or respect you for who you are or they bounce. That is for person to tell you say, "See, you can take a walk o," know say the thing don reach the person here. Say, "Look, as e be so, you can just take a walk, bounce." Na im be say e don reach am here. The thing don dey too much. I know say no be today. People dey talk am now well well. Say even here sef, we dey talk am say, "Ah, Emma get luck o, wey just go attach himself to Liquorose." Ah. Na im come say, "This is how you all define luck now?" So that one na JAMB question o. If you go give JAMB, make dem put am for their next question and answering. Alright, so my correct correct people dem, how una think about this very mattress? We dey the same WhatsApp group. Una feel say, oh, Atolato no ever bad pass o, say Liquorose o don help Emma o, whether Emma believe am or not o. Abi una feel say, ah, yes o, even without Liquorose, you know, Emma would have still, you know, gone far. How una see this very mattress? But Emma coming out to say is God too, he is not wrong. Emma no dey wrong at all, because even him linking up to Liquorose ma, na God na him do am for am. So how una see am? Would Emma have gone this far without attaching himself to Liquorose? Even attaching himself to Liquorose, is still God that brought them together. Anyhow, anyhow, na still God. So how una see am? If they say no dey close to Liquorose, will he have gone this far? Make una just let me know for the comment section. Alright, so my correct correct people, at this point, I go tell una say una thank you for watching o. Una continue to dey stay beautiful. Make una bye.